الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Lenki tenenŋe ŋoro. Ken ga gemu Rabi'u Thani a hillo. Hijira ŋa ni 1444 sino 3. Nan gemu wa nasaron sinen xaso. Ken ga ni sinen xaso 11 di, Novembre, a ɲeru. Miladi ŋa 2022 do sina 1. Wa kitabe ŋa ken ga ni Lamiya Ibn al-Ward, rahimahullahu ta'ala. Sheikh ŋa ti sharhu ke noxon ŋa, ken ga ni safa 45. A ga ti, وما أحسن ما قيل. Konta sironta kebe i ga ra koni. I da mani koni ti ke sugana ga ti, إذا كان شكري في نعمة الله نعمة علي له في مثلها يجب الشكر. فكيف بلوغ الشكر إلا بفضله ولو طالت الأيام واتسل العمر. A ti, إذا كان شكري, galla ga na ɲi n ke kufande, n tigande ŋa na ɲa, في نعمة الله, Alla neman di, ni'matu ken xa ni nema tana. Alla na nema ɲaŋanda, ken ŋa ɲa ti sahan nema ɲa yi ba. A ɲa ti lemme, a ɲa ti yaxiye ba, a ɲa ti nabure ba. Ke su nema gabe, gabe, gabe ɲi ni. An xosanta tu Alla da nti, Alla noiri. An fonna cira xanda. Alhamdulillah. An ga tanda la tiga. Ti ke xa ni nema tana Alla ga ra ɲaŋanda. Ken ga ra wujinen cire ɲa nema nta tu. I nta Alla yime tu. Million cire ɲa n birene, billion cire ɲa n birene, duna noxon di. Ku ɲi mi mangani tiri nanti ke sahabe ga maxa konda kene a ti ni docteur ɲa. So, n docteur nti na maxa ke yiga, na maxa ke yiga, ken ɲi n ga ra ke saha kita. Do ɲimme tele jimu ɲa yi so, ken ɲi. So, no ke, an ta hara tu yimme. A ti ken bire, a ga na ɲi siren ɲimme ga da Alla kufa. Jaxa Alla nema ɲa ni, an ga ra Alla tuna kufa. A ti علي, n ke kamma, له في مثلها. Alla da ŋa ken me xadi يجب الشكر. Ken xa ra kufande tana wajabindin kamma xadi. Nanti Alla da ŋa nuwari, ken ni nema ya n ke kamma, n ga n xawa na ille Alla nuwari ni ken nema xa kamma. An ga na ille Alla nuwari ni ken kamma xadi, mani tana ni xadi. Toujours nema ni xadi. Ke kufande ke a nema, ke a ni faren ŋa, أفلا أكون عبدا شكورا. Wala, ken bire na mani kono kata. So, ken di ja an ken nuwarinde ŋa Alla yi waxati su, ken ni nema ɲa. فكيف بلوغ الشكر؟ Kam moxo ni kiɲe ŋa ɲaana ti Alla kufande ŋa إلا بفضل, a ga ti ta fasangun taxu. A ga na ga ma fasangun taxu da baranda Alla nta Alla kumme ku nuwari. Alla nte. Alla nte. ولو طالت الأيام. Hari kiyu ŋa na gilo. An ga ri su ɲa Alla kufar. واتصل العمر. An ŋu ke ga ra ga nan tokki nan gilo Alla nte. Alla nte. Ken Allah subhanahu wa ta'ala tunka ŋa ti, وقال تعالى: ولولا فضل الله عليكم. Alla ti halla jalla sa. Alla fasanguntaxu ŋa n baxa hita xa kamma. ورحمته, a da Alla hinne. ما زكى منكم من أحد. Siri baane ma ɲi senona xadi. أبدا. Abada. Bire be ga ra jene ngaren siti Umma Aisha. Seren gabe, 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 gabe ɲa n digamu. Siren gabe ɲa n digamu. Siren gabe ɲa n xube hi ke di. Digame nga koni ni honkaro nga ga koni honkaro nga i ga bere bere ni me i ga koni kono me da nga honkaro nga i ga kono i ga kono. Kesu Aisha tuwaxunta di. Kesu Aisha saron tuwaxunta ke di. Ma kota yogo Aisha ga baka, ken ga ti Madina joxuntano ŋa, Xo kabine ntanu ŋa sere ga wuro ŋa na ro soro yaxarun telle kampallu ɲi. A do yaxare yogo ga dome ken xusanta himbi, a ga konti ken xusanta sahaba kayinde lo sere yogo. Aisha tan ne kati a kana ken ni farin sahaba ɲa kati fulani. A tanta tu i ga hibe konanda. A ti na mani konanda. I na mani koni keda. A ti tando Mistaha a ga da ke golli buru hulane dabari. Ke ya hay do debe ŋa, ke ya hay cuncun do debe ŋa. Xibari ke hay mugini kundo. Soro benu ga jeregi ken noxondi a gabe ɲini. Soro benu ga kati kendi a gabe ɲini. Alla ti xa kesu, ke hini kesu. Alla fasangunta hungan baga hiti, xa kama muminun. A da Alla hinne, ما زكى منكم من أحد. A ma ɲi senono a ga di sere bane gella ga abada abada. Wallahi hingana ɲa lenki. Facebook. Maxa ti TikTok. Telegram. Hibe gan non ta su WhatsApp. A sanqina lew, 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 lew. An payte lalla kello hidi, an ta moxo su tay. An payte le foko, an ga tele tirinde alxaman kota. Amma seda ɲangun tay, a ma ɲa njodi, an ta xala, an ta fohoy, an na tinge like. Ok. Alla ti nke fasanguntaxu ŋa n paxa hiti, nke Alla fasanguntaxu ŋa n payi taxa kamma, sere wo sere ma ɲi seno na xadi. ولكن الله, nxa Alla, يزكي من يشاء. Alla na sere ɲa senondi na ga ra xan. سورة النور. وأخرجه البخاري وبنحوه في مسلم من حديث البراء بن عازب رضي الله عنه قال. A ti Bukhari da hadisen bagandi, Muslim da me bagandi gelli Bara bun Azib hadisen ŋa, رضي الله عنهما, Alla ga na dunŋa di habama. قال, a ti, كان النبي صلى الله عليه وسلم, ti Alla faren ɲi, ينقل التراب, a ga senŋi ŋutu, يوم الخندق, Xandaqin kota. O da Xandaqin ko i ti na daŋa غزوة الأحزاب. Mani ya ga ra xiri Xandaq, mushrikil Arabu, i da me kahu nanti ya tele faren di sahabanun gaja. I nta sere su toxo Madina, nan giri Alla faren ɲi ma di sahabanu na su wa karni. Groupe xoore ɲi ni hibe ga katta 30000 hadamarenme hibe ga n punu ken. Faren da sahabanun ŋa a di sawara. Nanti awa Arabu, mushrikil Arabu, Makkanko, i kahi, aba gunduganko Arabu benu gidi, kahirun, i kahi me me yarno gaja. O na man dabar. A da sawarangoy. Yogo na to maxa daga o nta xoni dugu yere. Indare yogo na to ndaga gemiya. Salman al-Farisi a ga taxuna kota. A ti fare, a ti gara waxati be ko. Sadi ga kiɲinoy. Madina xorna kummen jaba. O ku gaja moxo ɲeni ke, o nda Xandaq. Xandaq ŋuren xo ga tini ho be na ŋa posin. Si ga na ri sindo witte si ga na ra nta kampin na bonte na daga do dore. A yere na noxonde. Si gume xa ga na ri an ga na sigi tanga yanqana a noxo ɲedi. An ga na ra noxonde su nan bunno ti bunne ɲanke lanta xa segen. Xorna ken kumme jaw. O na Madina, ke gide do ke gide no o na yori. Ke karabane ke o na non tangati. Ha, faren da ke a ra yutu. صلى الله عليه وسلم. Ken kumme i da jaba. A ti faren ɲi ينقل التراب يوم الخندق. A ga senŋe ŋutu, حتى غمر بطنه, ma faren noxon ŋa molole. A wureni ho ho ga nta noxondi dulle maxa. O da xara hadise nda kota nanti Alla fare صلى الله عليه وسلم, ke Xandaqi kota dulle nda Alla fare laga, a da gide ɲari noxo ke. Na gide lo ke karabani na sentiri ɲa na siti. Na belto ɲa na siti. Dulle maxa. Kude ina katina ngera. Annabi ɲime nda ke dabara kota. Kuni kota xoto ɲi. وهو يترجز برجز عبد الله بن رواحة يقول. A wara gani nan tere nan janka ti Abdullah bin Rawaha fare sugana yogani. A ga ɲi beytanu benu kono, ke jazru noxo ŋa sugi ta yi wani sugu ta, o ga tini sugu ta. Oxo buhuru ɲana suge ŋa, ya tini bahru rajaz, bahru tawil, bahru suge, tafailatunu benu ga suge ŋa. Ke ɲa toxoni, ken suge be a ga ra wutu, ken suge ni ma ɲi ti mani, Abdullah ibn Rawah. A ti, "Wallahi, lawla Allahu mahtadayna, wala tasaddaqna, wala sallayna. Fa anzilanna sakinata alayna, wa thabbitil aqdama in laqina. Innal ula qad baghaw alayna, idha aradu fitnatan abayna." A da ke ya ki sugen noxo. Awa ke kono a kota, ke ɲi soron lagana ni xotondi. A ti mani suge ke de, a ti wallahi kuna ti Allah. Lawla Allahu, Alla ga hiti ti Allah, Allah ga n paxe. Mahtadayna, kuma ɲi ɲana kande nta yemmu. An ga ra duɲi silamiya lenki. An ke ni sima maxa n paxa na xuɲeno. Wallahi Allah fonna jira xo nga n paxa hiti. Amma ɲena kande yemme. An ɲaxen ku kahirunu beni. Ay gon cimati ntanga. I wando tuwaxu naxa, yando nabure naxa. Nxa Allah mi kanda kati ke dine. An ke ngara ngari ke dina noxondi. An na tuna da Allah fonnan sira xo ɲini. Kene sugana ke yara ken ko. Abdullah ibn Rawaha ga ti, wallahi, a ga n paxa ɲa ti Allah, o ma ɲena kande yemme. Wala tasaddaqna. O kuma ɲeni sadaxindano, wala sallayna, o ma ɲi sallim. Fa anzilanna sakinata alayna. N kama n da ɲaga. An na kili taxuye, haqila taxuye, an na ke ɲankando kamma. Wa thabbitil aqdama, an no tambe kon sabatindi. In laqina, in laqina, gelo gana xonno ku gemalle ma, o di gana gemu. Allah no tanun sabatindi, o ganta wurunu xonno nga. Awo ganta xenne wure xa. I ti ke gejange kundu. Abdullah ibn Rawaha ga suge kono. An da simmana ko hadamare mu an da sabore ɲariya. Bi mana adde, yugu sagen cu, a da su haden tondiya. A da su sagondiya. Sahabanu yogonu ɲino nga ko Hasan bin Sabit. A do Abdullah bin Rawaha. Hasan bin Sabit gana sugunu. Hari ɲogomo. A ba ɲogomo paten bakka me di. A ni dabanu. A suge. I gana tele gajaranga, gana ɲogomo ku sugu, ɲogomo ku i mena murtini tuduwa. I ga godono tido, suge ngaro ɲogomo ku. Digamen ta ɲogon ce tanan ken. A ti Allah fasanguntaxu nga n paxi do kuma ɲena kande moy, o ma ɲi sadaxindini, o ma ɲi siɲana sallano. Allah o da ɲaga, haqila taxe do tenkuy an na ke ɲankando kamma. An no tambe kon cabatini o do xonno ngana gam. Innal ula, soroku. Al ula na do al qawm. Soroku. Qad baghaw alayna, yamba xoy de. Ya ke, yamba xoy. A ga da faren gaja. A ga da Makka taxe lixinde. A da hijira ɲa. A bogu Makka. A daga Madina. A ga taxanta hatene, xate lexene non xa ya xana karni. Kombo. Yambo. A ti Allah soro ko baxo ya de. Idha aradu fitnatan. I gana fitna ra muru toy, fitna ŋurene, no jarabi, no bogo, no dinandi. Abayna wa balla, wona bar. Ke gajange kundu Allah subhanahu wa ta'ala i ga da kummen coxo. Madinan ko ntaxu keta. Kafirun ni la litaxi raqinga. I do xasu mani me nafaxa. Iri da Madina yori. Ya taxu siranta bakka Madina, siranta runu. Xolno ndi raqira. Bita bane he, bito hilli he, bito sikki he, bito naxati he, bito karawe he. Hinga xoto munafiqunu le katta mani katta la farenga. I ti annabi da, "Inna buyutana awra." Wa ma hiya bi awra. In yuriduna illa firara. Walau dukhilat alayhim min aqtariha thumma su'ilu al-fitna la atawha wa ma talabbathu biha illa yasira. Gollen xoto nan kiɲa keme degere. Inta ho mula na nguruga he, nan to kompo lebu ɲene de, kiyani, kiyani, kiyani. Allah ti inta ho mula na nguruga he. Xanan ka hu ku kafiruna. I warno di, i warno kahira kunga, inta har wucini. Bara Allah ti soron kanu, ma hatta balagatil qulubul hanajir. Ha? Soron kanu i sonno mun kinye xoron gurba ngai ran ta hari digamunu. Haki kanemma. Ha? Ay alladhina yazunnuna billahi zununa. Jiki buren bane, bane, bane na ken ɲa jiki ti Alla. I na mani ken jiki buren mani? I ti ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Alla di faren ga ro ɲi na ho hoyi, nene nde do jambe yani. Alla ti no demana. A ti no demana. I ni silamaxu ke dina ŋurugina. Soro benu ga mbali ke dina ni demana. Xonno mpaxaro ra xellaka. Biru tammi do ho, i ho raxenŋa. Naburen ni ya maxa, ho hoyi maxa, sembe ŋi di, wa hayere, keta kenga, o halaki keta. Aha, deme na mina. Allahu subhanahu wa ta'ala. Alla arsala junudan lam tarawha. Alla da kuren liti na hanken liti. Ken panke do koccen do gulla ɲani na ke kure su sanki me. Sere in ko lama kala kota, sere kitte ma ko sa kota. Alla ti mani, wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala. Alla da mu'minun ŋa sa gajaŋa kota, sere ma gajaŋe dabari. Alla da silaminun dem. Alla ɲinan tonŋu. Ke gajaŋe ke ɲa ke kota xotiya. Yawa, ke suga ga koni ken kota. Wa rafa'a biha sawtahu. A di xannen da wurugi kamunŋa. Abayna, abayna. O bara, o bara. Idha aradu fitnatan abayna, abayna. A di xannen do ke wutu. Naam. Jimelo ken fam. Ken palle warin kati Ibn al-Wardi. Kitabi gume ke me betan. قال ابن الوردي رحمه الله: كتب الموت على الخلق فكم فل من جيش وأفنى من دول. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل؟ أين عاد؟ أين فرعون ومن رفع الأهرام من يسمع يخل؟ أين من سادوا وشادوا وبنوا؟ هلك الكل ولم تغن الغلل. أين أرباب الحجى أهل النهى؟ أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعل ما قد فعل. A ga ra ku betanu benu tokki me yere. Iye, xa te o nda ŋa o ga na soxo ɲa salli. Da ke ɲa ko ni kita. A kono da an tingira o nda soxo ɲa lono daga. كتب الموت. A ri nusuxan yogo di كتب الموت. Na ke suni mana bane ke. كتب الموت, kalle, i da saha. Na farlaxundi, na wajibindi, على الخلق, tagi komun cuwa kam. Gelangana a ɲa, كتب ni فعل ماضي ɲa, مبني على ما لم يسمى فاعله. الموت ke ɲa hay نائب الفاعل مرفوع بضم. Konda kallen farlaxundi soron kam. Allah. Ke ni nusuxan yogo ne kenta ɲa na ke a na ɲa madi ke ɲa ma'lum ɲa. Nanti كتب الموت. Ken الموت na ɲa مفعول به. بمعنى كتب الله الموت. Allah da kallen caha على الخلق. Tagi komin cuwa kam. فكم. Manime. كم yere إخبارية. ليس للعدد. Ha? A hamula no xibariya. Nanti, manime, manime, فل, a ga xosondi, من جيش kurenŋa. A ga da kuren xoso. Nusuxanu yogo di, ken ti na قل من جيش. A ga loxondi gellindi kure. Kalle ke yani ke. Kalle ke. A ga da kuren loxondi. A ga da kuren xoso. A na do kan kure, an ta do kure be ga daga gajala nga de. Tunka ɲugu benu kure xoro nga ɲi maxa. Kallelli na su ɲama. وأفنى, a ɲamandi من دول. Gelli debunŋa. دول, دولة. دولة, دولة مفرد ɲani, دولة, jaman bani. Jamanu ŋa na nati دول. دول. Manime, a ga da ken ɲama من دول. Gelli jamanu. Gella nga ma da nke digame fahamu, hay digame be konanda. An ga ma famu, nanti kutiba al-mawtu ala al-khalqi, kalle i da saha, tagi honcu wa kamma. Ko Alla ga ra ko moxo be, kullu nafsin dha'iqatul maut. Hein? Fa kam, ina konanda, a gabe gabe ɲini. Falla min jaysh. A ga xosondi gelli kure. Wa afna min duwal, a ga ɲamandi gelli jamanu ŋa. Ken bara dan tirna ti ayna Namrud. Namrud na minna. A dan tirna ayna Namrud. O so Namrud. Namrunu be a haba gani Kanaan. A da di haba, haya haben ka toxon kon. Namrud na minna. Ke Namrud do Ibrahim nda menji kiye, Nabillahi Ibrahim. I ga kono. Ibrahim ga da lampin ko Namrud a garandi. Ibrahim ti, i ke kama, huwa alladhi yuhyi wa yumitu. I ke kama ɲana birandi ne ana kana, qala ana uhyi wa umitu. A ti ke xayra sere birandi an karni. A ri ti soro hille. I di sura ga i su na kaso ɲi. I su daga life jeli ɲi. Wuyum man kaso ɲi. A ti xara ke bani kari. I da ken xannen kutu. A ti xara ke wara ɲa mpa maxa daga. A ti Ibrahima, n paxara ke birandi, n paxara ke kari. Subu halli, yo, subu halli yo. Ɲaxamin lolli. Ɲaxamin lolli. Parce que a ken birandi ne moxo ke, i susun xawa i na daga kara. Xa ma yampa bane maxa ba. A ga yampa maxa, a da ŋa ta da birandi. A ga ra ke be kari. A da kallen gurunda kam. A da subu halliti. Ibrahima da ken toxo maxa. A ti, n ke kama, ya'ti bi shams min al-mashriq, fa'ti biha min al-maghrib. Fa buhita alladhi kafar. Ibrahima da ken noxu toxo maxa. A ti n ke kama kota sana kiyen bagane gelli, kin bakanga, na daga xenu kin xana. Gellan ke gani Allah su kiyen bagane kin xana, na daga kin bakan. Fa buhita alladhi kafar. A mumu. Fa buhita alladhi, sere mumu kafara, ke be kafara, jabunta. A miri, a miri, a miri, a miri, a miri. Non, moy ntay. Ken cembe nta di ken tuwaxunta da. I da tu nanti Allah hitin. Naam. Ken bire. Allah subhanahu wa ta'ala, ke Namrudu xibaare Allah da ko Qur'an noxondi. Sheikh ke han ke ɲa konanda ŋa Ibn Wardi, a ti, ayna Namrud? Ke Namrudu ya da nta xoore. A na minna. Wa Kanaan, a da haba Kanaan. Wa man, a do yemmu, malaka al-arda, ku benu ga da ɲiye ke mara. Ku benu ga da ɲiye ke su mara. Dhul Qarnayn. Firawuna, Suleyman. Awa katta kusu. Duna di marana xoro benu ga da ɲiye ke mara, ayna, i na minna. Wa walla, i di halle koyi, wa azal, i di surandi baka duna di. Azal wure ni, i ga ɲi dingira be, i giri daga. I su daga. I na minna. A duguta ti, ayna Adun. Ad na minna. Ko Allah ga ra ko moxo, wa Adanil ula. Wa Samuda fama abqa. Allah da ke ko Qur'an noxondi. Ad na minna. Ad be ga wo ga ra xara Qur'an noxondi. Irama dhatil imad. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. I na minna. Adu be ga ra tagayin sigindi, États-Unis ga ra sigindi, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. An ka wonte na Amérique dango États-Unis ba. Allah ti meno ma tage ɲiye ke yaxen kam. I me ma tage ɲiye ke yaxen kam, i na minna. Intano. A ti Ad ke na minna. A daga, a daga, antano. Ayna Fir'aun? Hay tirni nanga be ɲa dabar kon. Fir'aun xa na minna. Fir'aun be ga ni Fir'aun Musa. A na minna. Fir'aun be ga ti duna noxondi. Ma alimtu lakum min ilahi ghayri. Nta kamane ta ga da, xa ga n xawa na batun ga he. A na minna. Firawuna be ga ti bani sagan ko ndanga, ana rabbukumul a'la. Ngi ana ga kaman xore ke, a na minna. Ayna Fir'aun? Wa man? Aha. Wa man? A do yemmen na minna. Rafa'a al-ahram. A ga ra haramun kura ga ni wurugende. Wato haramun tu. Firawuna i ga ti no be danga pyramide, a ga ti mani? Pyramide. Hein? Pyramide. Voilà. Ken pyramide. Ku Soninkan xanne ti na daga gup. A gup maɲeni gara Firawuna gara dabari ya. Kawa hiɲana an ga na daga Égypte. I dan ken taga an ga na daga an ga na har sigay. An ga na daga an ga na ra noxondi. Golle be ga ɲa noxondi. Modi ma sumantu ho katu de. Sumo heti de. Iya. Firawuna xallo. Iya, ha? Sumo he de. I da mani dabari. I da gide ɲa kutu. Na riti. Nan duguta na dore mpaso yogo ni ga te ga na wutu na riti. I na dore ke daga na buyi. I ga na dore ke buyi na netu ke ta na sigindi. I na ke ɲa rono. Boto ko na su bexe, na su dabari kangara. Na su koleme. An ga na sigi ke tage xore, an ga na sigi ke tage sembente, an ga na ro noxondi, an ga na sigi selanga. Nanti ganni ke tuwaxun kite minna. An ga tunu nanti ku golle ya de. O ko hay digamun ti l'explique ɲi. L'explique ma ɲini kem i dan ke haramu nan xora. Al ahramun ku nan xora ke. Xa sere ŋa na ti nti yere. A su wa muku. Xanne ke daga kamu. Non, ane l'explique ante. Ki da dabariya. Tagani moxo ke yani, i da wuta xanne maxa. Voilà. A ga dagana. Ok. Ti sere be ga da kun haramunu tagaw. I na min. Awre ni mosongu. I na min. من يسمع، من يسمع. Sere be ga na terinke ti hakkile ɲa, an ta do toro i terinke de. من يسمع, sere wo sere ga na terinke ti hakkile ɲa yi. Ya xalan kanna. An ga a kanne ŋarona ŋa. Jote ŋarona ncono men. Gella ga na ɲogo na an ga terinke na ti. An pakkile ɲa an ga nta terinke na ti. An toroy. Yo. Kun, an da ku sembe nda xoro wari. Kun, ha? Kun daga. An da kodo, kodo. وشاهدوا. I ga tagandi. وبنوا. I tagandi. An ga to bana do sayyid inta bana. I ga na sadan ko hebe kenni tagay xoto, xoto, xoto ɲa, i ta xoto. Yo, xa bana o kenge nalla ɲa kompesu. Maçon yola. I na mina. Kumenu ga tagandi i na mina. هلك الكل. A gellanga batu ha kon. هلك الكل, i su an kara. كلمة هلك بمعنى مات. Ko Allah ga da ko Qur'an, وإن امرؤ هلك. O guson ga ina ta ga halaki. No, ha awren meni yere halaka ga kara. مات. هلك الكل, i su kara. I su. ولم تغن القلل. القلل جمع قلة. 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 ولم تغن القلل. Gidi xoro nta xemmi tanga. Ken ma ho siriya. Etta si xoro ncigindi nde, i ga ɲa noxondi. Armani sire. Harban. Soro be nu ga da etta si xoro ntaga. Laqqe ŋa, gadine ŋa ya, ho ho ya. Kalle gari. A daga. An ga na taxu, an ga na ku leptani xoro hay. An ga na yorono. I nan tirni mani, an ga yidi. Makuni. Ko da nan cetan daga an ga tunte ke wali. Kalle malake ga na yirini wa tunte ke yonki laga no ŋa, ko na yidi laga. A yidi, ko na, a ro ti min. Caméra nu be nu ga no ŋa kompe ke no andi, manni ga ma malake ya ke ga wali. Kolli. A ga ra yonki laga ya taxunu ya hay. I kun pay masike ya hay. Masike ga sayini be koyini nanti yonki ɲankana. Ay sege nan taxa yankana. Masike ga sayini be ko na ro yonki mbake ɲa hayme. A yonki ke a baka daga na minna. Ko na bagandini. Geli se ngi danga, tuwaxu ngi maxa. Allah ti n ga da yonkin putu. فإذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. Allah da ko ayandi, إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم، إلى آخر الآية. Nke xoni da yonkin putu ndari ti xorin gurba. Xa ma ti a xa ni jarandanu. Xa ma ti tuwanu ɲana xay. Xa ma ti expérience xore ɲana xa ma. Xa ma ti a xa da do. Awa, yonkin ba xorin gurba xara sagani kata tanu. Gali tongu tongu na. An ga na duna su ka humu mirante. Yonkin bay baka. Ke ŋa tuwaxun kiɲe lenki seren condo me ŋa na bono. I ga na sondon cire kita, i na ken kutu baka, i na sondomme tana ri. Kitini ke ŋa nan kita, i na ke kitini ke ŋutu, i nan ku, i na ke bane baga, i na ho sire kere. I katina ke su dabari. Aha. I da ko yonki wutu na ro ko yonki di. Ken ga ɲa i tunka ɲugo xoro kunta kan la. I soro xoro kunta yonki ni Alla xalle ɲi. A ti halaka al kullu, i su su an kara. Wa lam tughni al qulalu. I ta si xoro ku do, gidi xoro ku taxe. Am ho sire al qulal. Alla da a digan konko nanti, wa tanhituna min al jibali buyutan. Kuɲi gide ɲa daga na segu. Three bedroom, four bedroom, na dabari gide noxondi. Subhanallah. Ida ke su dabari gide noxondi. Xa kalle gariya. Allah subhanahu wa ta'ala sakhkhara alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Fatara al-qawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Alla ti man, fahal tara lahum min baqiya. Billahi Alla da hanken gi nqiya. Sab'a layali wa thamaniyata ayyamin husuman. Hankan dundo ɲa nalli, a nan bagandi an gide, an kompe ke noxondi, ke ba hetala be ga maxanu. Hanke ke do ken ta tele de. Hanke, an ta ke papier wutu, an ke ɲimme, hadamare me nan tali tali. Nan baga nan kompe no, nan ɲi ko lankara. Alla ti xwantini xo tamari kitte na ga xose, a ga wari ɲi ko lanka maga bonte daga na dore. Alla ti na ga tirna xa ga a digan kun ga halaki wo. Xa daga sere batte nda ga ti, a, ke lo luto yogo adi, walla ho ginin kumme yogo adi, walla ke en kompe, hanken kontay. Xa da bu, fahal tara lahum min baqiya. Ayatana di a ti, hal tasma'u lahum rikza. Yi. Xo sere ŋa na kara ke, a ga xoto xoto, man na li soro kunŋa, an ga ɲini kunkun ma kara holo, harsa yonkin ne yi di. Kunŋa gutu mena holo. Xay kunŋa halaki, an tarina, an da ɲa su ɲa mor, a su murwa. An ta katini sere bana, a gi hari ta yonkono. Nanti yonkin ni, yonkin hurun, o gar no da ɲa ma kara de xa yonki hurun nuku ŋa di. A, non, ken tanu. Allah subhanahu wa ta'ala di bogono. A ti su daga. Halaka al kullu wa lam tughni al qulal. Ken palle, a ma hatanga de. A ma hatanga de. Sallu waxati ke kiɲa ba? Aha, voilà. Ayna arbabul hija? Hantirna, a ti, haqilan do kuna menda de, haqila gumuku. Xa ga ti kubenu ŋa sawanu ɲani. Xa ga ti kubenu da ŋa scientist nu ɲani. I na minna. A ga scientist xoro ku i na minna di. Kubenu ga daga xason kamma i na minna di. Kubenu ga daga, i ga daga, i ga daga, i ga daga, i ga daga. Ayna arbabul hija? Haqilanta xoro kunu i na minna. Ahlun nuha, i ga ni haqilanto dunkoni. Ulin nuha, o da ke xara suratu Taha. Nuha bi mana al-aql. I na minna. Hija ni gotonto ɲa. Sirin ke an ga do gote su, simati ye, moxo masu. O gira yego da ko a ti, a ti simati ya ti. A gotonteni, i ga ti kati simatinteni. Kati simatinteni. Maxa dunge ke toxo waxati su a ga konna ŋa di. Soron ga ra tu nan tan simati ta ɲaxawiyen. Gotoye, na habe ga saru soron ga tu nan tan nan goto. Soron ga ra tu nan tan ɲa goto ko to su xawiyen. Xara ke digame kunu, an ga sere ke. Ye, an ga to an ken pasi maran pay soro ku gotono wa. An ken pay kama ŋa soro ku, an ken simati, an ga kama ŋa, non, non. I da tu nan tan ken gotonte ɲani, an ken pay soro ɲa noni. Ken ɲa ya haso ina ŋa kunu, sa an paxa ɲa xawiye ɲi kunu. Ke he. Maxa goto nan kiɲe ke sigiray. Voilà. A ti, kun gotonto benu, a xa ga tini gotonto ni, i na minna. A ga ɲi tuku bena haqila xora gumu i na minna. Ayna ahlul ilm? Ille dugu tan rantirna. A ti, tuwaxu dunkonu na minna. Kun tuwano dinko. Kun tuwana gumbu. I na minna. Kun na minna. O ga na hay fare ni sahabanu. Tabi'inanu. Imam Malik nu na minna. Ibn Taymiyyah nu na minna. Sheikh Albani, Sheikh Ibn Baz nu. Ku me tuwana xoro, kara me may su xora gumu ku. Kamo siki talibe, kamo naxati talibe. An ga na i ti debe do debe, a ɲaxi na xara ɲimbe noro ɲa ga kumini. An ga na ri wala hanga yongini do xaran ku be laxinga, wala ha, wala ha, wala ha, wala ha. Maysinu kito karanu Soninkara, i ti maysi ke mumandi, an tar ni Qur'ana yi, Qur'ana soray, an ga nta ke linca hante ɲini wala ha yogoy. So, tuwaxu ɲi Soninkara de. Tuwaxu ɲi Soninkara de. Wallahi, Sheikh Samir. Algérie ɲeni, kota yo n daga masalan. A ti n da ŋa Muhammad, n ti na. A ti, "عندما فتحت المدارس ضيعت العلم." N di Cheikh n ti na, لم أفهم هذا. A ti, "نعم." A ti, "صدقني." A ti n da ŋa Muhammad, n ti na, a ti, madrasanu ŋa wuɲi xaranŋen kara. Tuwaaxun kara. Ke xoore n ke xa haqilen da. Parce que Arabun ti ke da istaghraban. Ke ɲi n ke maxa hikurumbayi. O ku maxa madrasanu ŋa wuɲi yani. Tuwaaxun ŋari ma ken be. A ken ti madrasa i kun karani, a ken be digamini kara kam. A ti kun ŋa madrasa ŋa wuɲi yani tuwaaxun ŋa sanku. N ti kamma. A ti, "كنا نحفظ المتون في الفقه، في العقيدة، في اللغة، في الحديث. كل العلوم كنا نحفظها عن ظهر القلب." O ku tuwaaxun toɲa tangana. Na arsala, lawli, thani, Bunduraydinu. Ku luxan kitabu, i ku ɲa su durus no. Na su tanga. A ti xa madrasa ŋa wuɲa xa nda ho saputa ke di. Waga ken ta timmina xa na daga kitabe tana. Marhala, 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 xa daga na kunu ɲa. An ta kitabe su tanga timmandi. An ta kitabe bane wutu dere ti dere a ga timmina maxa. A ti ضيعت العلم. May singa xa taxunwa. Xa na arsala xaranŋa lenka cu hilli hilli. Ma arsala su ga ɲeme page to page. I na letini xa saga i ta hillandi. Ma kunu ɲa. Lawali ta hana. Lawali ta hilla. Sani ken ta hillen. Parce que an ga na duta lawali sani ken ɲi an goto xaranŋendi. Maxamanu. Banat Suadunu, Ibn Duraydunu, Daliyanu, Hamziyanu. Ku su ɲi xaranŋeya, dere ti dere. Lenkaci ti lenkaci. A ti kuntu ana xoro. I na mina. Sukara. والقوم الأول. Kun soro hano na minna. I na minna. Problème be ti, problème be ti kara de. Ay ku be ni sukona sukara, ma kundo be. I kara. Ken peti problème. Kalle. Ken peti problème. Xa ti mani hi be ga n xota su, سيعيد الله كلا منهم. Ma Alla ga da baane su sagandi, سيعيد الله, ma Alla ga sagandi كلا baane su منهم i di. Awa, silaamin do kaahirun da me hirere. O su soxunte ŋa kallen ke ŋa. Hari kaahirun ko. Isda? E konda ken na karaba. Yo, xa kallen palle. Nanto wulliniya. Awa, kitabi gumene ke ra ti, wallahi, ma Alla ga da baane su sagandi kata bire ŋa xadi. وسيجزي فاعلا. Ma ga da golli ɲaŋana su tuga, ma ho ŋa قد فعل a ga da ke be ɲa. An ga na ho sire ɲa dabari, an na tugana mani? Ho sire, an ga na ho bure an xa dabari, an na tugana mani? Ho bure. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Yo, a ga na ɲi, modi, ŋa diga me kono. A ga na ɲi, i te linke tugi ngolluɲe. I te lanke xa tuga ngolluɲe. Mana ŋa wori ngi. An wori menke. Mana ŋa di nke batte ŋa xo kalle malaki. Wa ŋa di nke batte ŋa xo munkir do wa nakir. Wa ŋa di nke batte ŋa kal hafaza. Xo malakenu benu ga sahandini. I gi nke gollundu. A ɲani malake ŋa, a gi ngolli burundi ngolli surun jahannaba. A da ke lanki ŋa ba. Nke kundu ga na kara ŋa na giri Alla telli ɲa tirindi. وسيجزي فاعلا ما قد فعل. Kalmanu yogoni maxere, nahawu, a xaranŋen sire ɲani. A ti سيجزي فاعلا. Ko, فاعلا ke hay مفعول به ɲa yere. سيجزي فاعلا. A wo golli ɲaŋana su tugana. Ko na golli ɲaŋana ke tugana? Allah. سيجزي الله. Ke ɲana no ŋa, xa ga na ken ko beta ke, a hununo, a ga wazinu be wutuwa. A xosene. سيجزي فاعلا. Alla golli ɲaŋana su tugana. Ma ke ni yere mawsulu ɲa. Ma ke heti nafiya de, ma ke ni bi mana الذي. الذي. Ma ke ismu mawsulu ɲa. Ma, An ga na mawsulun xa kita, la budda an yakuna hunaka aidun yaudu ila al-mawsul. An ga nta ken tu nahawundi. An na mawsulun kita, amma aidun kita. Amma damiren kita, hi be ga sagene katta i ba. An ɲa ga nta tu a wa no. A wa no ŋa, an ɲa nta tu. Xa an na damiren kitana. Hi be ga sagene katti ma yi. Gelli ma ga na mawsulu ɲa. Ma ga na nafiya ɲa, ma nafiya. Nafi ɲa, an ga ken tunu, xa mawsulu ɲa ga na an ga tunu xa. A ti, sayajzi fa'ila ma qad, qad harfu tahqiq. قد فعل، بمعنى فعل هو، هو الضمير عائد إلى الموصول. A fami? Sayajzi fa'il, ma ga ra golli ɲaŋana su tuga ma ho be qad fa'ala ga ra ke ɲa. Wono sigi ke dingira ge lalle gana. Taxe tana ko yana be tana ko su sharhu dan, inshallah, wa bihadha al-qadr kifaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa.